дар замони соҳиби истиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон барои эҳё ва такомули урфу оинҳои мардумӣ ва ҷашну маросимҳои миллӣ тадбирҳои ҷиддӣ андешида шуданд ва ин иқдом имрӯз низ густариш меёбад. манзури мо инҷо таҷлили яке аз ҷашнҳои бостонӣ меҳргон аст. меҳргон ба гунии як маросими мардумӣ таърихи хеле қадима дорад. тибқи сарчашмаҳои бостонӣ бармеояд ки меҳргон дар замони шоҳ Фаридун зуҳур кардааст ва сипас бо расму оинаҳои хос миёни мардумони ориотабор шӯҳрат ёфтааст. меҳргон ҷашне будааст ки дар фасли терамоҳ ҳангоми ғунучини ҳосил таҷлил мегардид ва ин маросим ба кору зиндагии мардум иртиботи нугусастанӣ дошт. ин ҷашн бо расму оинаҳояш ба наврӯзи бостонӣ қаробат дорад ва фарқ танҳо дар он аст ки наврӯз дар фасли баҳору меҳргон дар терамоҳ таҷлил мегарданд. ин ҷашнҳо ҷашнҳои табиӣ ҳастанд. агар наврӯз оғози эҳёи табиату киштукор бошад, меҳргон мавсими ғунучини ҳосил аст. оташ афрӯхтан, оростани дастархон, ба бар кардани сару либоси идона, ташкили бозиҳо, баргузории базму таронахонӣ ва дигар оинаҳои меҳргон ба ҷашни наврӯз монанд ҳастанд. аммо ҳар яке бо ҷузъиёташ ба фаслҳо баҳору тирамоҳ тавъам мебошад. тибқи маъхазҳои илмию тарихӣ, фарорасии меҳргон ба 16 моҳи меҳр рост меомадааст ки он аз рӯи солшумораи имрӯзаи мо ба 7 ва 8 октябр баробар аст. бо назардошти ҳамин далел ҳар сол дар ҷумҳурии тоҷикистон меҳргонро бо шукӯҳу шаҳомади хос таҷлил мекунанд. аз ин рӯз меҳргон ба гунии як ҷашни бостонӣ дар ҳама гӯшаи канори кишвар гиромӣ мешавад ва маҳфилу чорабиниҳои гуногун доир хоҳанд гашт. олимону муҳаққиқон дар мавриди вожаи меҳргон назару тавсифҳои гуногун доранд ва зуҳури ин ҷашнро ба омилҳои иҷтимоию табиӣ ва фарҳангӣ вобаста медонанд. албатта дар хусуси заминаҳои пайдоиши меҳргон, урфу оинҳояш ва омилҳои қарнҳо мондагор будани ин ҷашн омӯзишу пажӯҳишҳо идома доранд. аммо имрӯз ба мақоми ҷашни миллӣ эътирофу эҳтиром пайдо кардани он барои ҷомеаи мо таҳкими фарҳангу тамаддуни миллӣ ва тарбияи наслҳо чун як падидаи хуби фарҳангӣ арзёбӣ мешавад. боз чӣ метавон гуфт оид ба ҷанбаҳои дигари ҷашни меҳргон ки метавонанд дар самти рушди ҷомеа, тарбияи наслҳо, ваҳдату ягонагӣ ва ҳифзу арзгузории арзишҳои миллӣ нақши муассире гузоранд. мардуми тоҷик ҳанӯз аз замонҳои хеле қадим ҳамчун мардуми тамаддунсоз, офаранда, таҳқиқкунанда дар таърихи башар арзи вуҷуд доштанд ва ҳамин гуна шинохта шудаанд. мо бояд бигӯем ки яке аз миллатҳои хушбахт ҳастем ки ҳанӯз аз замонҳои қадим оид ба ҳодисаҳои гуногуни табиат, ҳодисаҳои гуногуни рӯзгор зиндагии худро дар доираи онҳо тавъам сохтанд ва инчунин чунон донишмандон, коршиносон, муҳаққиқоне доштанд ҳанӯз аз замонҳои қадим ки ҳодисаҳои гуногуни табииро мушоҳида мекарданд дар доираи бовару эътиқод, урфу одат ва анъанаҳои худ баҳри сарҷамию дилхушӣ, баҳри обод сохтани рӯзгору пайкорашон онҳоро таҷлил мекарданд. ва ҳамин гуна бибинед ки мо дар таърих ҷашнҳое дорем ки нисбат ба дигар ҷашнҳои халқу миллатҳо ҷашнҳои сирф табиӣ ва воқеӣ мебошанд. яъне ба хотири чизе ё як чизи оддие таҳия ва созмон дода нашудаанд. яъне дар гузаштаи дур чуноне ки аз сарчашмаҳои таърихӣ бармеояд, мардуми ориоитабор ба виҷа мардуми тоҷик аслан ду ҷашн доштанд ва ин ҷашнҳо яке фарорасии фасли баҳорро фаро мегирифт ва дигаре фарорасии фасли зимистонро. яъне ҳамин худи фаслҳо ҳам дар маҷмӯъ ба ду гурӯҳ ҷудо мешуданд. танҳо фасли баҳор буд ва фасли зимистон ва ҳамин ду фасл ҳам яъне фаслҳои дигаре ки имрӯз ихтироъ шудаанду дар таърих арзи вуҷуд доранд, дар доираи ҳамин ду фасл арзи вуҷуд доштанд ва оғози ҳар як фаслро мардум дар шаклҳои гуногун таҷлил мекарданд ва аз ҳама бузургии ин миллат дар он буд ки ҳамун дараҷаҳои авҷи асосии инқилоби офтобро дарёфтанд. хуб мо медонем ки худи офтоб аз рӯи сарчашмаҳои нуҷумӣ низ ду давраи гардиш дорад ки яке ба фасли баҳор рост меояд, ҳамон шабу рӯзе ки фасли ҷашни наврӯз фаро мерасад ва дуюм дар фасли тирамоҳ ки пештар зимистон мегуфтанд, яъне ба инқилоби дигар, яъне аз самти гармӣ ба самти
سردی رو آوردن آفتاب است و همین دو صحنه مهم تاریخی از جانب محققان دریافته شد از جانب نجوم شناسانی که بسیار تجربه کافی داشتند با عامل‌های گوناگون تجربه روزگار اینها را تجربه می‌کردند و باید بگویم که هر جشنی که در فرهنگ مردم تاجیک جایگاه داشت اصلا با پیدایش عنصرهای طبیعی از جمله با آفتاب و زمین و کیهان بیشتر ربط داشتند. ایدی مرگون این ایدی زراعتکاران است. خلق تاجیک از دور قدیم خلق زراعتکار است. از همه پرحشمت‌ترین ایدها این نوروز و مرگون بود. مثل خیلی که نوروز جشن گرفته میشد شما گفتید چخیل همین خیلی مرگون هم همین خیلی جشن گرفته میشد خونه تازه میکردن لباسای نو از بر می نمودن کوچه می برآمدن یک جای جشن میگرفتن رجب امانوف دکتر علوم فیلولوژی در کتاب دریافت پیاله نوشته که این اید هیچ وقت از در بین تاجیکان از بین نرفته است. سال 1978 این اید رو همچون ایدی چی حاصلات جشن میگرفتند تا حاضر همچون ایدی حاصلات آمد و سالهای آخران باز گشته همون نام قدیمش برگشت ایدی مرگون برگشت برای همین هم این اید از بین نرفته است. باز یک چیز گفتنی هستم که همین اید در کوهستان تاجیکستان تا سالهای پنجم عصر 20 جشن گرفته میشد. مثال در اندریف در کتاب تاجیک دلین خوف در پامیر جشن گرفته میشد. در وخیو قراتگین و جشن گرفته میشد و با تنتنه جشن گرفته میشد. جشن مهرگان از آغاز تا امروز در بین مردم ما بود هست و همچنین جشن ملی همچنین جشنی که مردم با مهر و محبت و دوستی و رفاقت هدایت میکنند و در آغاز برنامه ما دیدیم که دایر به کلمه مهرگان سخن رفت. ترکیب کلمه مهرگان کلمه مهر تاجیک یک چند معنا دارد اما برای ما همین لحظه دو معناش بسیار مهم است و مهرگان یک از خیرمعناترین واژه‌های زبان مادری ماست. دو معنا مهم است کدامش یکیش به معنای آفتاب دیگه به معنای مهر و محبت مهر و اخلاصی که در بین انسان هاست و همین دو معنای کلمه واژه همین کلمه مهرگان سبب شد که این جشن هیچگاه موقع خود را از دست ندهد چون که در هر کجا که مهر است محبت است برادری است فیض است برکت است در هر کجا گرمی است حرارت است نور است صفا است در آنجا حتما زندگی میشکفد گل میکند و یک سبب تجلیل همین جشن مهرگان همین است و به سبب نبود که یک از فرزندان نامور ملت تاجیک بابای بزرگ ما ملک الشعرای درباره غزنویان عنصری بلخی یک شعر داره میگن که مهرگان آمد گرفته فالش از نیکی مثال نیک وقت و نیک جشن و نیک روز و نیک سال فال پیروزی و ذره است آفتاب و آسمان این یکی زرین جام است و آن دیگر زرین حال. یک تصویری بسیار زیبا مثلا مهرگان تکرارا میگم که از بس کلمه مهر دارد و همین مهر که یک از پرمعناترین واژه‌های زبان مادری ما است افاده کننده بزرگی روح نیاگان ما. شما معلم عزیز از سه جشن ملی ما یادآور شدید با تکیه به یکی از عالمان و از محققان روس و در شاهنامه مقدس استاد ابوالقاسم فردوسی 4 جشن ملی ما نوروز و سده و ترگان و مهرگان هزار ساله ها حالا مثلا نه همه از این آگاه بود که استاد فردوسی اگر با تاریخ ثبت کردن اگر نوروز با شاه جمشید تعلق داشته باشد مهرگان با شاه فریدون تعلق دارد و از این رو کاری که در دوام گذشته در عصرهای گذشته نیاگان ما به خاطر این فرهنگ است یک نباید فراموش کنیم همین کلمه مهرگان جشن مهرگان این جشن فرهنگی است. فرهنگ چی یعنی مثلا یک از من حق دارد بپرسد که محترم برادر عزیز اکرمزاده شما گفته جشن مهرگان جشن فرهنگ چیست؟ فرهنگ استفاده زمین فرهنگ استفاده آب فرهنگ دوست داشتن طبیعت فرهنگ احترام کردن سنگ خار گل عموما موجودات طبیعت. این یک نیاگان ما اونقدر آدم عادی نبودن ساده نبودن که مثلا همین پیش آمد و خوش آمد هر نام به هر چیز مانند پیش از آن که به یک جشن نام مانند اینجا تفکری بلند ملی است اینجا یعنی ارتباط ملت ما با زمین و آسمان و آفتاب این یک چیز عادی نیست و به همین معنا استاد فرزند بزرگ ملت تاجیک یک از عالمان بزرگ ما بابای ما و شما ابوریحان بیرونی روحشان شاد بود در کتاب آثار الباقی میگویند که با تکیه به سخن سلمان فارسی صحابه حضرت محمد با تکیه به میگن که همین جشن در جشن مهرگان یک عنعنه بود که هدیه میدادن شاه به مردم هدیه میداد به خرد و کلان به خاص و عام و همه بسیار زیبا تجربه میکردن. استاد رودکی روحشون شاد بود یک غزل دارن هم قصر میشد ملیکا جشن مهرگان آمد
جشن شاهان و خسروان آمد. یعنی این جشن صاف تاجیکی، صاف آریایی. این جشن به یگان ملت و مذهب تعلق ندارد. جشن خاصی تاجیکی است. استقلال سبب شد که ما گرد از روی کتاب تاریخ ملت تازه کردیم. مثلا امروز آسان است که میگیم ما مهرگان داریم. شما تصور کنید که یک جشن قدیمی از قعر تاریخ با چه زحمت ها بیرون آورده، باز منظوری مردم کردن کار آسان نیست. ما باید هر لحظه از فداکاری پیشوای ملت یادآور شویم. این چیزی عادی نیست. از این رو تکرار میگم که حالا بالا سخن دوام میدیم. یک فلسفه مهمی که در جشن مهرگان است، در بین انسان ها موجود بودن مهر و محبت، زیادتر شدن مهر و محبت است. این مهرگان اساسا این ایده کشاورزان است، چون که مهر یعنی از گفتیم که واژه مهرگان از دو کلمه یعنی مهر و گان گرفته شده است. مهر این دوستی این یعنی دوستی آدم با زمین، با رستنی، با محصولات، با تمام اون ساحه کشاورزی است. برای همین درست با این مقصد یعنی ایده مهرگان از قدیم الایام چه که شما قید کردید، یعنی ایده اجدادی دهقانان کشاورزانی ملت تاجیک کهن بنیاد ما باشد و رسم و آیین اساسی مهرگان این یعنی اگر به تاریخ مهرگان از دیدی کشاورزی نظر کنیم، پس از جمع آوری یعنی وقتی که حوصله پورا دهقانان جمع آوری میکردن، کشاورزان جمع آوری میکردن، یعنی شادی و سرور برپا میکردن در روزی و یعنی همین روز را روزی مهرگان نامیدن، چون که در اون روز دهقانان کشاورزان محصولی با زحمت جمع کرده خود را پیشکش مردم میکردن و مردم نشون میدادن. در این برابر یعنی مهر گفتن یعنی دوستی بین یکدیگر کشاورزان یعنی یک دوستی و رقابت یعنی یک مهربانی پیدا میگردید، یعنی از هر گوشه جمع اومده در یک جا و رسم آیین آن یعنی در همان روز مردم لباس مخصوصی دهقانان و کشاورزان لباس مخصوصی جلک‌ها که جامه‌های قرمزی میپوشیدند و روی سفره‌ای که آماده میکردند با متاع قرمزی سرخ یعنی میکردن، در روی اون فقط محصولات های کشاورزی رو میگذاشتن. اون محصولات ها از اونجا در بعضی ادبیات ها است که قریب 6-7 نمودی نان ها از زراعت های گوناگون و طعام های ملی که از صفر از محصولات های کشاورزی میشد روی دسترخوان ایدانه رو آرام میدادن و در برابر این یعنی بین یکدیگر آنها یعنی بزم و سرور رقص ها و این چنین یعنی وابسته به محصولات پیشنهاد نموده آنها یعنی نمایش ها و چه بگیم یعنی بهترین ها معرفی کرده میشه، یعنی محصولاتی بهترین محصولات یا که کلانترین حجم محصولات دیگر از وابسته به همون یعنی سمت های کشاورزیشون آنها بین خود یعنی پیشنهاد میکردن. اگر به رشد ساحه نظر کنیم و ساحه کشاورزی نظر کنیم، پس از برهم خوردن شد مثلا در سالهای 91 تا 2010 اگریم رشد ساحه کشاورزی قدر بلند نرفته بود تا سالهای مثلا 2000 پس مثلا از شورای وقتی که شورای استقلالیت گذاشتیم نسبتا سست و با دستگیری های بی‌واسطه حکومت یعنی گشته از نو احیا کردن رسم و آیین کشاورزان که گفتیم که 4 ایده است: مهرگان و تیرگان و نوروز و سده. اینها همین خیلی مثلا همچون یک ایده نیست که جشن گیریم، این از اگر اون نظر کنیم این یک راهی هوسمند کنی کشاورزان، این چنین یعنی معرفی نمودن کشاورزی بهترین و در این برابر یعنی دسترس شدن تمام کشاورزان با محصولات هم در دوره زمستان و این چنین با تخمی های اعلی صفت. مثلا ما سده جشن میگیریم، میگیم که ساده این پیشنهاد تخمی های بهترین به خواجگی دارون، یعنی یا که نوروز میگیم دوره کشت کن، اما مهرگان این دوره جمع آوری است، یعنی مهنتی زحمتی که دهقان مدت 1 سال میکشد در همین دوره جمع آوری میکند و باید که همین جشن باید باز یعنی در آینده ها نیز با یک رسم و رسومی خاصه تجلیل کرده شود، چون که وقتی که مهرگان جشن گرفته می شود دهقانان هوسمند می شوند، روح بلند می شوند و به زمین و به ساحه کشاورزی باز زیادتر توجه می کنند. در گذشته هم همین جشن مهرگان جشن شکرگزاری بود، یعنی با اون خاطر که شکرگزاری از نعمت‌های فراوان طبیعت می‌کردند و هر 4 جشن بزرگی که مردم تاجیک دارد یگان دین و آیین، یگان مذهب، یگان قبیله‌های گوناگون سیاسی که مدت معین حکمرانی می‌کردند از بین بردن نتوانستند، چون مردم تاجیک مردم فرهنگی بودند، در شکل‌های دیگر با نام‌های دیگر
онҳоро таҷлил мекарданд. мо чоршанбе сурӣ доштем, ҳатто дар ҷашнҳои тӯю маросим имрӯз ҳам мардум шам мебаранд назди домоду арӯз, домоду арӯзро аз гирди гулхан мегиронанд ки ин ҳам ҳамун бозмондаҳои ҳамун ҷашн аст. вале мардум як нозукиро дарк намекунанд ки дар ҳама давру замон таҳқиқот пайдо кардани омилҳои гуногуни табиӣ аз ҷониби як зумраи донишмандону зиёиён сурат мегирад, вале ба хотири нуфузу обрӯяш онро бурда ба чизе мечаспонанд. хуб масалан барои исботи далели гуфтаҳои хеш дар як мақолаам ман инро дарж кардам ва гуфтам ки вақте ки мо дар бораи наврӯзу шоҳ ҷамшед мегӯем, агар дар пешвои он саркардаи он шоҳ ҷамшед намешуд, наврӯз шукӯҳ шоҳомад дар байни халқ ва ин қадар фазои ҷаҳонӣ пайдо намекард. ё меҳргонро агар ба фаридун намедоданд, шояд ба ин тарз таҷлил намегардид. вақте ки шоҳ тасмим мегирад, як ҷашнро миллӣ мекунад, воқеан обрӯ нуфузаш дигар аст. хушбахтии мо аз он аст ки мо ҳифз кардем, тавонистем онро дар шаклҳои гуногун ва имрӯз албатта аз он ҳам бештар ки дар оғози сухан ман гуфтам ки бо шукргузорӣ аз истиқлолияти давлатӣ бо тасмиму дастурҳои бевосита асосдори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат бибинед ки дар шакли замонавӣ эҳё мегардад. хуб агар мо шаклҳои замонавӣ шояд баъзеҳо мегӯянд ки ҳамон ҷашни меҳргон аст, масалан намоишҳои меваҷот, дастурхони идона, базму бозӣ, варзишҳои суннатӣ ҳама дар дохилаш ҳаст, дар шакли пештара, аммо қолаб бояд нав бошад. яъне бибинед имрӯз воситаи ахбори омма васеъ онро инъикос мекунад. телевизион тасмим мегирад ки қабл аз оғози барнома аллакай то ҳамин ҷашни меҳргон то як моҳ, ҳатто аз оғози моҳи октябр то охири моҳи октябр, чун шароити иқлимии минтақаи мо гуногун аст. масалан дар водии ҳисор дигар аст, дар вилояти хатлон дигар аст, вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон дигар аст. яъне ҳамун мавсими ҳосилғондории деҳқон дар вақтҳои гуногун сурат мегирад. аз ин сурат тӯли як моҳ мо ҷашни меҳргон дорем. ин аллакай шукӯҳ шаомат аст ва ҳамин шабакаҳо ки телевизионҳои кишвари мо бибинед ки пайваста тасмим мегиранд ки барномаҳои идона, барномаҳои илмӣ, барномаҳои таҳлилро созмон диҳанд. ин аллакай шаклҳои замонавӣ аст. ё дар рӯзи ид агар бибинед масалан шаклҳои замонавӣ пештар торфандозӣ буд дар шабҳои ид, яъне ба поҳои паррандаҳо мо медонем ки нафтҳоро тар карда паррандаҳоро масалан дарозтар, албатта ки ба парранда осеб набинад, бо риштаҳо мебастанд, пахта ё дигар матоъҳоро дар нафт тар мекарданд, оташ мегиронанд ки як нави беҳтарин торфандозӣ ва равшан кардани фазо буд. имрӯз торфҳои замонавӣ аст, дигар ба паррандаҳо эҳтиёҷ нест. яъне мо ба замона тавъам мутобиқ кунанда тавонистани ҷашнҳои мо яке аз асолати имрӯзаи зиёиёни мо бояд бошад ва ҳамин гуна ҳама ҷашнҳои мо, ҳама урфу одатҳои мо бояд ки ба замона мутобиқ шавад, чунки арзишҳо дигар мешавад, рӯз то рӯз техника ва технологияи замонавӣ пеш меравад. вале ҳамон гузаштаро мо ҳифз карда метавонем дар шакли замонавӣ, ё не ин аллакай аз мову шумо аз зиёиёни кишвар вобастагӣ дорад. ҳамин даври қадим ба ҳамин иди меҳргон мешуд аз 22 октябр то 22 сентябр то 22 октябр ҷашн мегирифтанд ва идро. якум зироате ки мисол аз замин мехун доштанд ин нахуд буд. албатта нахуда мехун доштанд, аз пушташ ҷава мехун доштанд, баъд гандума мехун доштанд. агар ки ягон ҳамун нодуруст ягон чиза мекарданд, ё ҳосил вайрон мешуд, ё чел ки дар кӯҳистон ҳисоб мекарданд, хунукиҳо меомадану вай ҳама зироата мезадану дигар вай ҳосилаш вайрон меомад, соли дигар вайрон мешуд. барои ҳаминам як бисёр расму русум аст оиди ҳамин ҷамъоварии ҳосилу чи. мисол деҳқонон вақте ки охирон замина як қитъаи замин мемонад, чанд каса дарав мекунанд, вай номаш ҷонбарории замин ном дорад. ҳамин чиз бояд тез анамун як қитъа камакак замина бояд тез амна чӣ кунанд, чихел ки одам ҷон метиҳад, ҳамун заминам ҳам хеле ҷонбарорӣ мекардааст. баъд як суруди фолклори аст, ман доғ аст, ман доғ. анам суруди ман доға мехонданд. агар ҳамна бояд албатта ҳамун суруда мехонданд, баъд тез ҳамна вай мекарданд, дарав мекарданд. баъд расми дигар хона вақте ки дарав карда меомаданд, ҳамун чиёшона достошона заминда оварда мепартофтанд ки нугаш бояд дар замин халида месохтанд, мепартофтанду аз оилашон зиёфат метавабиданд. ана мисол дар вахиё бошад, якум рӯз зиёфати ширавған мекарданд барои мардҳо мекарданд, баъди ҷамъоварии ҳосил. дуюм рӯз барои мардҳо умоч мекарданд, умочи ба шир мекарданд, ин меҳргон ба фақат мекарданд.
زنها باید استعمال نمیکردن ممکن نبود نمیدونم برای چی لیکن مردها و استعمال میکردن با اون خاطر بود معلم من هم از سرچشمه خوندم با اون خاطر تنها مردم میخوردن که باید که زمین قوت گیرد انا زنها چون با زن ممکن ضعیف نبود است باید که به زن قوتی و باید کم قوتی اشتراک زمین نمیکرد استفاده پامیر با باشد طرف پامیر با انم دوستاشون می آوردن گردن زنشون با می اومدن وقتی که حوصله جمع‌آوریش تمام میشد از زنشون ضیافت میطلبیدن بخاطر دروغ دو وای میکرد و بعد روزی میشد که من ضیافت میکنم من ضیافت میتیم و ضیافت انا خیلی این یک گله رسم و رسوم چی داشتن خیلی با خود خوش داشت تاجیکو این رسم و رسوم در کوهستان ما دیده میتوانیم خیلی این وادیو با نیست و کوهستان با هست تو زیر هست وادیو تکنیکی انم شیر روغن رو همون روغن زرد که انم مرگون و مثال چی میکردن هم برای مرگون و دست میگرفتن همون شیر روغن خطی هم روغن زرد میکردن ممکن نبود یا اون روغن دیگه کتی چی این مردها یک جای شیسته خوراک یک جای استعمال میکردن بعد آیسته آیسته زیادیشه خوراک زیادی با خونه یکم روز خوراک یکم روز تقسیم میکردن بعد کودکاشون کتی زنها و کودکاشون کتی میکردن این رسم و رسومی خیلی زیاده پامیر با مخصوص همین رسم و رسومی زیاد اونو یک تا نان خدور پخته میگفتن یک تا نان میپختن در همون جای حاصل چی همونجا به نان سنگی تو با سنگی میکردن آورده خونه با دیه با تقسیم میکردن همون نانه اینم خیلی رسم داشتن از همون کوفته غله اول یک نان توبگی کرده در همین یکم غله که درویدن سر میکردن دیگرش نمیدرویدن یکمش ارد میکردن و اول میپختن و بعد دوامش میکردن دوام درویدن عیناً حاضر هم این انانا ادامه دارد ما در دهه روشانی وادی برتنگ شاهد عیناً همین حادثه شدیم وقتی آنها گندم خیرمن رو میکوبند حتما از نوک اون یک نان میپزند خودشون میکوبند دستاست دارن ببینید این چیز از دور قدیم اومدگی ممکن کوشش کنن که همون نان گندمی نو از جو کنن ترتیبی همین جمع‌آوری حاصل ببینید اول نخود بعد جو بعد گندم بعد دیگه حاصل جمع میکردن یعنی این برای کشاورزان خیلی مهم بود برای که چون که تاجیکان از دور قدیم خلق کشاورز بودن این چیزا باید میدونستن ناصر خسرو این بابای بزرگم یک چند شعر دارن وابسته به کشاورزان اما یک شعر بسیار مشهور دارن که تمام تاجیکان دنیا میدونن به از صنای عالم دهقان است که وحش و طیر را راحت رسان است جهان را خرمی از دهقان است از او گاه زرع گاه بوستان است دادر از این ما گفتن که یک بخشی جشن مهرگان گره میخورد وابسته است به باغداری درست گفتم بسیار زیبا گفتن و وقتی که مهرگان میگوییم تکرار میگم که یک واژه است که آنقدر معنا دارد که مثل آفتاب است مولانا میگند که همین آفتاب آمد دلیل آفتاب به خاطر بزرگی آفتاب درک کردن اعتراف کردن به خود آفتاب مینگرید تمام مثل همین کلمه جشن مهرگان ما که کلمه مهر دارد آنچنان یک جشن فراگیر است آنچنان گسترده است که اینا مثلا در صحبت یک ساعته دو ساعته بیان کردن امکان ندارد اگر مثلا فقط همین پهلوی باغداری جشن مهرگان گیریم اگر یک حکمت های دارد یک فلسفه های دارد که اینا ما تا امروز درک نکردیم اما نیاگان ما درک کرده بودن مثلا مولانا جلال الدین بلخی میگویند که این درختانند همچون خاکیان دستها برکرده سوی آسمان با زبانی سبز و با دستی دراز از ضمیر خاک میگویند راز میدونید چی گفتن گفتن میوه چه ifade میکنه برگ درخت چه ifade میکنه این خیلی گپ است انا همین ما از میوه مثلا افتخار میکنیم زندگی ما آباد میکنیم گاه میشه که زحمت دهقان رو فراموش میکنیم و جشن مهرگان تاکید به ما است که مهر در بین ما و دهقان ابدی باید باشد مهر مستحکم باید باشد مهر زبانی نه مهر صمیمی از صدق دل باید باشد و همین مهر که بین اهل جامعه و دهقانان باید باشد مهمترین سبب شکفتن زندگانی میشه اینا فراموش نکردن در کار چون که امر خسرو دهلوی میگن که گرت بهر سهل است و گر بی قیاس فراموش کاری نکن در سپاس ما که نمک یک کس خوردیم باید پاس داریم ما از پشت دهقان زندگی میکنیم این کار و فری ما آبادی ما این غروری ما از پشت دهقان است از آبله دستان دهقان است از این رو تکرار میگم که مثلا تجلیل کردن جشن دهقان باید ما رو هشدار دهد که ما از دهقانان فراموش نکنیم از باغداران فراموش نکنیم از آنهایی که از خاک سیاه طلا میرویانند زر میارانند یگان لحظه فراموش نکنیم و خاک نیست و همه چیز است رزق است روزی است سری بلند است روی سرخ است تمام آبادی ما است از این رو تکرار میگم که جشن مهرگان مثلا برای ملت ما یک حکمت بسیار بزرگی انسان ساز دارد
ҳамин меҳргон инсонро месозад ба маънои пурраш месозад, инсони фарҳангӣ мекунад, инсони намакшинос мекунад, инсони қадрдон мекунад, инсони ватанпарвар мекунад ва беш аз ҳама пайрави ҳақиқии пешвои миллат муҳтарам имомони раҳмон мекунад. иртиботи динрӯзро бо имон мустаҳкамтар месозад. аз ин рӯ таҷлил кардани ҷашни меҳргон далели бузургии миллати мо, далели пирӯзии сиёсати фарҳангии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. мо пирӯз шудем ва ман имонам комил ки бо фидокории пешвои миллат иншоалло шояд баъди 1 сол 2 сол ҳатман ҷашни меҳргон дар рӯйхати ҳамин ҷашнҳои умуми ҷаҳонӣ нависта мешавад ва ин мисли наврӯз меҳргони мо ҷаҳонӣ хоҳад шуд, чунки офтоб ягона аст. тамоми офоқа олама офтоб нуронӣ мекунад. ҳамин файзу баракате ки дар гармию ҳарорати офтоб аст дар ҳамин ҷашни меҳргони мо тоҷикон ҳам ҳаст. иди меҳргон дар як давраи рост мебиёяд ки ҳам ҷамъоварӣ ҳосил, яъне деҳқон ҳам ҷамъоварӣ ҳосил мекунад ва аз ин сӯ аллакай кишти тирамоҳӣ зироатро шурӯъ мекунад. яъне ду мавсими бо ҳам алоқаманд дар як даврае мебиёяд ки агар дар ҳамин давра деҳқона ҳавасманд нагардад, кишоварз ҳавасманд нагардад, кишоварз масалан маҳсули худро пешкаш кардан то ҳавасмандии худ баланд накунад, наметавонад минбаъд яъне бо як дили гарм, бо як самимият ба соҳа диққати ҷиддӣ диҳад. барои ҳамин мебинед ки деҳқон имрӯз аллакай дар тамоми минтақаҳои Тоҷикистон ин як минтақае аст ки дар саросари он тамоми маҳсулотҳо, яъне мегӯем ки табиати биҳиштосо дорад, чунки рӯзҳои офтобӣ яъне дар тамоми минтақаҳо дастрас аст. инчунин обу ҳарорату дигар он шароитҳое ки барои инкишофи зироатҳо зарур аст дар саросари Тоҷикистон ҳаст. ва вақте ки бо ҳамаи он маҳсулотҳо ки вақте мерасанд деҳқон ҷамъоварӣ мекунад, на фақат масалан кишоварзону деҳқонон, инчунин олимони соҳаи кишоварзӣ низ дар баробари деҳқонон инро бо як тантанаву шаҳомати хоса пешвоз мегиранд. масалан агар деҳқон маҳсулотро ба мардум пешниҳод кунад, олимон мутахассисон навъҳои наве ки яъне бо заҳматҳо офариданду яъне ба вуҷуд овардан ба деҳқонон ҳамчун тухмии аълосифат навъҳои беҳтарин пешниҳод мекунад ки деҳқон тавонад оянд аз он ҳосили баланд гирад. ана инро мегӯянд меҳр, яъне меҳр байни деҳқону байни олим. яъне ҳозир агар бо ибораи дигар гӯем, яъне татбиқи дастовардҳои илм дар истеҳсолот мегӯем, ин аз ҳами қадим омадааст. аз қадимулайём кишоварзон дар ҳамин рӯ яке дар иди саъда, яке дар иди меҳргон тухмиҳои беҳтаринро дастрас мекарданд. дар иди меҳргон тухмиҳое ки дастрас мекарданд дар кишти тирамоҳӣ, масалан зироатҳои кишоварзӣ дар кишти тирамоҳӣ истифода мебурданд, навъҳои ки мисол дар кишти тирамоҳӣ зироат ва дар иди масалан саъда он тухмиҳое ки мекунанд дар кишти баҳорӣ. аз ҳамин қадимулайём байни масалан кишоварзон, деҳқонон бо олимон робитае ки меҳру муҳаббат, дӯстӣ пайваста буд ва ин расму оин бо яъне дидҳои нав бо яъне масалан он навъҳо технологияи навтарин бо имрӯз зиёдтар яъне бо ташаббуси пешвои муаззам яъне таҷлили анами идҳо як бори дигар деҳқонро бо олим, олимро бо деҳқон наздик кард. ҳамкориҳо зиёд шуд ки ҳамин аст ки имрӯз истеҳсоли маҳсулотҳои кишоварзӣ мо бо яъне дараҷаи вобаста агар аз нишондиҳандаҳои оморӣ гирем аз бисёри маҳсулотҳо аллакай мо яъне аҳолии худро таъмин мекунем. масалан инҷа гуфта шудем мисол меҳргон як иди оддию мо гузаронем. не, вақте ки деҳқон маҳсулоти беҳтарашро пешниҳод мекунад, аз як тараф яъне рӯҳбаланд мешавад. масалан агар ба таърихи маълума гуфтанд ки тӯҳфаҳо дода мешуду иқдом, ҳамин чиз то ба имрӯз ҳаст. масалан агар ба давраи шӯравӣ аз сабтҳо масалан одами аз сабтҳо мебинем, вақте ки дар сари замини пахтазорҳо ёки ғалазорҳо вақте ки мардум ба ҳашар мебиронанд, яъне базму сурур ташкил мекарданд, дар як тараф таомҳо омода мекарданд, дар як тараф яъне он тӯҳфаҳое ки ба беҳтарин деҳқонҳо омода мекарданд ва дар ҳамон рӯз дар сари заминҳо пешкаши мардум мекард. мардум ҳам маҳсулотро ҷамъоварӣ мекард, ҳам базму сурур мекард, ҳам хурсандӣ мекард ва ҳам аз як тарафи дигар он деҳқонони беҳтарин, кишоварзони беҳтарин бо тӯҳфаҳо ҳавасманд гардонида мешуд ки ин ҳавасманд гардонии он дигар кишоварзонро водор мекард ки соли оянда кӯшиш кунанд ки дар баробари ҳамон бироянд. ва ин расму оин то ба имрӯз омадааст ва имрӯз бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар иди меҳргон бинед ки дар рӯзҳои ҷашни иди меҳргон деҳқони беҳтарин, хоб ана кишоварзи беҳтарин, масалан он чорводори беҳтарин, дигар он совобаста, инчунин олими сол бо як қадрдонӣ карда мешавад ки аз тараф масалан агар баланд барошани масалан ҳувияи кишоварзии он бошад, аз тарафи дигар яъне
дар баробари ин ҷалби дигар масалан кишоварзону олимону дигар ва ё ҷалб мегарданд ки дар оянда боз метавонад ҳамин соҳа бо рушд ёбаду тараққӣ ёбаду яъне агар ки ҳамин соҳа чӣ қадаре ки рушду тараққӣ ва соҳаи кишоварзӣ ин таъминоти аҳолии тоҷикистон бо маҳсулот мешавад пурра мо метавонем бо маҳсулот яъне ман бобарӣ гуфта метавонам ки солҳои оянд аллакай қариб ки мана бинед ки воридоти бисёри маҳсулотҳо аз хориҷи кишвар дар вобаста ба нишондиҳандаҳои умурӣ хеле кам шуда истодааст чунки аллакай мардуми мо заминдорӣ истифодабарии самараноки замину обу нуриҳоро аллакай омӯхтанд бо чихе такрор мешавад дар натиҷа бо тадбиқи дастовардҳои илм дар истеҳсол аллакай ҷорӣ шуд яъне байни якдигар деҳқону кишоварзу олим боз робитаи нав эҳё карда шуд. ҳамин ҷашнҳо ҳам дар фарҳанги мардуми тоҷик рамзӣ иҷро мегарданд ва ҳар чизе ки рӯи хон ё ки дар ҷашнгоҳҳо гузошта мешавад рамзӣ аст. инҷо устоди азиз гуфтанд ки бо такя бар сарчашмаҳои таърихӣ гуфтанд ки забарҷад махсус дар ҷашни меҳгон офарида шудааст ва бубинед ки рамзи ё ки ранги асосии рамзи ҷашни меҳгон ҳам ҳамун ранги сурхи зарчатоб ё арғунонӣ мегӯянд. ҳамин рамзи арғувонӣ худаш ин мо аслан намегӯем ки хазонрез чунки калимаи хазон бисёр маънои манфӣ ҳам дорад аммо инҷо аслан пухта расидани табиат аст дар ҳамин мавсим ҳама чиз мерасад. хуб ин китоби муҳаққиқ Дилшод Раҳимӣ аст ки бибинед дар инҷо аксҳое аст ки дар табақҳо меваҳое гирифта мешаванд аслан ки ҳамин рангҳоро дошта бошанд ва дар хон ҳам ҳатто инҷо шумо бисёр дуруст қайд кардед ки дар гузашта озмунҳо буд ва имрӯзҳо ҳам идома дорад. бибинед ки муҳаққиқони хориҷа ҳам дар сайёҳони хориҷа албатта дар ёддоштҳои худ гуфтанд ки вақте мо ба сарзамини Мовароннаҳр рафтем дар ҷашни меҳргон идгоҳи бисёр васеъ буд. аввал фикр кардем ки ҳама чиз сунъӣ аст. сунъӣ ба он хотир ки намеҷумад чун аз болои ҷашн онҳо ворид шуданд фақат садои мусиқию хурсандӣ буд. вақте наздик меоянд ки ҳама воқеан инсон аст ҳама якранг либос доранд либоси ҳамин рамзи тирамоҳӣ ба бар доранд ва рақси хурсандӣ мекунанд ва аз ҳама чизи муҳим ишорае ки онҳо карданд мегӯянд ки дар он ҷо озмун байни деҳқонҳо буд байни кишоварзон озмун буд яъне маҳсули покизаю тозаи ба дастовардаи онҳо ба озмун ва ишора карданд ки аз ҷониби шоҳон баҳогузорӣ мешуд яъне ба кадом маҳсулот чӣ гуна сифат аст баҳогузорӣ мешуд ва он ҷо ёдовар мешавад ки ин аз он далолат мекунад ки онҳо талқин мекунанд ки кишоварзон ҳарчи беҳтар кӯшиш кунанд то дар оянда онҳо ҳам ғолиби озмун шаванд. вақте ки маҳсулот зиёд шуд табиист ки шароити аҳолӣ хуб мешавад мардум дар оромиш зиндагӣ мекунанд. ва ишораи дигаре ки устод карданд бисёр қобили қабул гуфтанд ки ман боварӣ дорам ки дар ояндаҳои наздик ҷашни меҳргон ҳам дар қатор дигар ҷашнҳо аз ҷумла ҷашни наврӯз мақоми байналмилалӣ мегирад. ба иттилои шумо мерасонам ки имсол ки моҳи декабр ҷаласаи навбатии комиссияи миллии юнеско комиссияи байнидавлатии юнеско баргузор мегардад. дар он ҷо ҷашни меҳргон ҳамчун унсури фарҳанги ғайримоддӣ дар муҳокима гузошта мешавад. мо аллакай 2 сол қабл ин ҳуҷҷатҳоро омода карда будем пешниҳод карда будем имсол барои таҷдиди назар як бори дигар куҷое ки каме ба талабот ҷавоб набуд ба мо баргардонданд. мо албатта ин ҷашн дар якҷоягӣ бо ҷумҳурии исломии Эрон аст. мо коркар кардем ва дубора ба дафтари юнеско фиристодем ва умедворем ки якдилона қабул мешавад ва ҷашни меҳргон ҳам аллакай мақоми байналмилалӣ то солҳои оянд қабул мекунад. агар ин ид ҷаҳонӣ шавад миллӣ шавад боз барои тамоми мардуми тоҷики рӯи дунё на фақат мисол тоҷикистон тоҷики рӯи дунё масалан тоҷикистон боиси ифтихор аст ки ба монанди наврӯз бинед ки имрӯз дар тамоми дунё наврӯзи моро бо як наврӯз муборак ёки наврӯз вай мекунанд ҳамин меҳргон ҳам шавад ва як пешниҳод ки агар ки хуб мешуд ки дар ҷумҳурӣ бинед ки мо дар ноҳияҳо ҷашн мегирем дар корхонаҳо ҷашн мегирем дар масалан дар сатҳи ҷумҳурӣ ҷашн мегирем агар масалан имконият мешуд ки ҳар як дар як муассисаҳои таълимӣ ҳамин ба монанди наврӯз бинед ки чӣ толибилмон бо як ваи ҳавас пешвоз мегиранд аллакай наврӯз омад чӣ қадар расмоя мекунанд агар мешуд ҳамин дар ҳар як муассисаи таълимӣ ҷорӣ мекунанд мақсад аз баргузории ид нест мақсади асосӣ яъне ҷалби ҳамун хонандаҳо ҳаст не ба он дараҷа ба монанди наврӯз масалан пурра дар ҳама муассисаҳо намешавад ба мегир мисал қисман минтақаҳои кӯҳи навҷ маълума гуфтанд ҷашн мегиранд ки пурра дар ҳама муассисаҳои таълимӣ ин кӯшида нест намегузаранд ки агар ҳамаро ба монанди наврӯз шавад ин нафақат ҳамчун ид ҷашн мегиранд яъне
ҷалби хонандагоне ки ба замину заминдорию деҳқонию кишоварзӣ аз ҳамин хурдӣ аллакай чунки мо мардуми яъне кишоварзем заминдорем бо ҳамин вай мешавад пайванд хуб мешавад. шайх Фаридаддин Атор мегӯянд ки меҳрубонӣ кун ки марди меҳрубон дорад аз асли ҷавонмардӣ нишон. меҳрубон будани мард далели ҷавонмард будани мард аст, далели сиришти пок доштани мард аст. ин бисёр муҳим аст ва ҳамин ҷашни меҳргонам талқин мекунад ба мо ки диламон хонаи меҳр бошад, андешаамон нуронӣ бошад мисли нурҳои офтоб. ва байти дигар он аст ки мо ҳар қадар ки аз ҷашнҳои гузашта ёд меоварем ба ҳамон андоза миллати худро муқтадир мекунем, имрӯзи худро бо дирӯз мепайвандем. ва он байт он аст ки дар кӯҳна бизан ки нав гарон аст, ин кӯҳнаи мо беҳаз навон аст. ана ҳамон кӯҳнае ки беҳаз навон бошад ҷашни меҳргони мо тоҷикон аст.